Amẹ, oye. Wa gualọ vbe ọkpa rre emwa na. Mare, amẹ, mare gualọ wẹ. Gu vbe gualọ. Gu vbe cha. Okine bu gualọ rre, mẹ ghẹ wẹ, mẹ bu oye. Oyo. Kine bo ma mi, mẹ wẹ a wa rre class, ọ ni wẹ a wa gbẹn emwi ni, mẹ wa vbe a gbẹn emwi, eh? Wẹ miẹn mẹ ya viẹ green light nu wẹ. Green light ne ọ khẹke wẹ understand na, ghẹ kine bo ọghe ne ẹmwata, imẹ wa wẹ mu wẹ, mẹ ọ mẹ wẹ gba mu yọ mu. Wẹ sọ ye te so ni mẹ ma vbe rẹn, mẹ vbe rẹn ni bun wẹ ma rẹn, a wa collabo. Wẹ ma emwi ya. Ọ ni ma uwẹ. Ke a gba wa rrọọ, wẹ ma emwi ya. Amẹ. Uda mẹ wẹ rre class ọkpa, wa wu. Kine ko. Akhian, kine bo ye, eh? Wẹ mi nọ ye, eh? Ẹko akhian, wo, hama wẹ na. Akhian. Amẹ o. Uda ma vbe rre class ọkpa. Ẹko akhian, wo ye. Iche, ika wa lọ ya yi. Uda mẹ wẹ rre class ọkpa, wa de gbe da mọ. Mẹ. Mẹ sẹ vbe ọ ni ya. Akhian, wo nẹ. Kine bo, uwẹ gbe mọ bi. Wẹ wi hẹn mi sẹ wẹ. Kine bo, uwẹ gbe mọ bi. Ọsẹ, u ghi vbe gbe ọbi, okpia nọ. Ah, u gbe ọbi. U khọ gbe. Wa kpa. A vbe gbe ọbi. Emwi ya na gbe ọmwa gbe wa kpa. Ọma ne ọ na gbe. Ye Okinebo. Ha. Ogun na, ọ ma he bi. Sokpan, ogun na te mwẹ, ya fẹ ọ wo nẹ, but mẹ miẹn otọ. Mẹ wo ya rro, a sẹ oko. Hey, Okinebo. A miẹn vbe aro ẹ. Iya. Unu irọe na. Irọe nẹ jẹ, irọe nodẹ. Ẹ na kina, ọ ma vbe ka. A khuẹ ghẹ emwi obọ wẹ. Ọ gha ka nẹ ya khian ne wa mi ghẹ ẹre. Okinebo. Wẹ kha mi wẹ ọ wi otọ a. Ẹ ti wẹ ne ọ vbe ka nẹ, ọ vbe ka nẹ, ya gbele nẹ ke tama. Ẹ na wo. Iye bowa. I? Baba bowa. Kinebo. Ye. Wẹ wa rre ne baba na? Iye, wo ma ghẹ oge batu. Wo ma ghẹ ogo. Kene ghe khian ni? Ẹdẹ wa rara. Ẹ o. Kinebo vbe na ya khin? Ọ na wẹ school wẹ họ eno dẹ. Iye, ọ ma gbe iwẹn na, ẹ ma ọvbọsẹ mwẹ ọ gha ku vbe school. Ọmọ wẹ khin. Kinebo. Baba. No de ba wẹ pu school ẹ. Wẹ na miẹn wẹ na, ẹ ya fe wa bu wa ẹ. Kinebo, are you still a stolen baby? Ọmọ wẹ ke bu ẹ ya. Ọmọ wẹ ke bu ẹ ya. Are you still a stolen baby? Ha? Gba wẹ gbuẹ. U wa rọ fe gbuẹ ni ha. Ha? U wa nẹ, u ma sẹ ọmọ dọ. De te a, imagine. Eh? Can you imagine my wife? Wa mwẹ gbuẹ. Ẹ, gu mwẹ rre ogu nọ ka nọ rọ nu guọ na, ne u gbele na ya lu wọn mwẹ. Wa mwẹ gbe mwẹ. Wa su du ya ku eku, ya ku esu. Ẹ wẹ fẹ, ọ bu yo, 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 yo. Ẹ, dẹdẹgbe, dẹdẹgbe, oghe mwẹ ya de vbe akhuẹ. I na tie o. Okinebo. Ya, a mẹ 500 naira obọ ra. Ya na mi ne 500 naira. Ọ kede yi. E, ogu na, i khian mwẹ nia. O miẹn kue, ogu ya fẹfẹ wa rrọọ e. Wa rrọọ e, wa rrọọ e, wa khe uru ya ko. Ya nọ ko, u ka vbe wo ye. Ogu na wọ yan ya. Ayu na bi ogu. Dede ni eru ka rọ gui ni ma na tama wẹ. Wọ kọ ya. Ya. Ẹ rẹ wa mọ kọ ẹ. Wa ilẹ su ma. Ẹ mọ kpole mu yọ. Wa yu wọ. Ọ ma gẹ nọ. Hey. Hey, mama. Oh. You know, ghe na mẹ ya take siesta, but I wa miẹn uhunmwu gie ne u gie gu mwẹ wẹ o ne u miẹn mwẹ. Based on the respect I have for you people in this community, so I have to show up. So I'm here right now. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Mọ gie na tie wẹ. Sokpan, Okinebo, wa ya gba ọghẹ ẹghẹ vbe nene school. Ọ gha ye school, ọ gha dee, ẹwẹ, ọ ghi nuẹn. Ededegbe, ededegbe gha lo evba khuẹmwẹ, evba khuẹmwẹ khian fo owa. Mama, ẹmwata ọ tae, but vbe mẹ ye, imẹ wa dey busy because assignment bun, PPC iran bun. So mẹ mobọ miẹn ghẹ, but I vbe observe ẹghẹ Okinebo ni, ọ wa mobọ gbin. Sokpan ẹdẹ ke a ti ya, ẹzike ẹzike iran wa vbe ibiẹka ni, na wẹ rre otọ ni, ẹ mobọ miẹn iran miẹn. But a problem rọ since vbe wẹ vbe ta na, ya monitor ẹre, so I will keep eye on her. If some police iran rọ ni. Like abo check on her. Rhunmwuda ọdafẹn mwẹ ọ gha mu ebe, ọ na tie ebe, ọ gha gbẹn Barca, check Arsenal, check Man City, check Man U. Madam. Ọ yẹ kene vbe ya ye. Mama, wẹ, ọ wẹ na, mẹ ma rẹn. Ọghe Man City nu taba. Man City mu league nẹ. Sokpan Nigeria ma ye na. I mean, Nigeria fi werriẹ. Wọn change. So vbene Nigeria ye, ma mẹ te vbe fi ẹwe rrie ẹdẹ, Liverpool mu league. Instead of Man City, yes. Rhunmwuda, well, if you chop turkey, you talk well. Wa rrie turkey mẹ, when I chop turkey, I talk well. So la, ọghe igho ne ọ rre epa gha rre, ọghe school fees. Ẹsẹ gbe igho na wọ ni. Mama mẹ nẹ. Ẹhẹn. Ọ gha rre ba ni, ọ na check ẹ, ke na sẹ na kere ma gbe ba ka ye. Igho ne ọ wọ na fure. Wẹ so do I, because vbene ẹgbẹe dee, erriọ kalọ ugu epa guan, because ọnii a rrie ọba. E wa vbe Asaba, rrie ọba vbe asa ni mẹ wẹ. Ọma. I ya keep so and body. Ọma. Ẹhẹn. Mo wa tọ. Your ovbi wẹ ni. Ya monitor left, right and center and middle. Wẹ, a fi wẹ, wẹ a miẹn a fi wẹ nọ khian rre gbe. So la, so wa vbe zi okan ni. Ne wẹ wa ta ni. Ya vbe rhie obọ lele. Ọma, wẹ. Kọ ima. Kọ ima. Epa rre. Wẹ do. Irẹn ọ gha rre pool office, but uwẹ do. Irẹn wẹ sẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Unu inu ma, ọna ma la ẹvbo. Oye. Oye. Oh. Mose. Obọ mwẹ ni Mose. Ya vbe ye na. Wa wẹ mẹ wẹ. Sarọ. Kinebo. Ma miẹn abiba ne uwẹ ta ekhẹ mwẹ na, ọ khian gbe uwẹ. Ne u da wẹ u ya de spirit, ya ya wẹ tu uwẹ, ne ọ miẹn eke na sọn ladian. U na wẹ iye egbe ma uwẹ gba khin. Eto gha sọn ma eke ne u gba ola. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ vberriọ. Ọgọ Osaro de kherhe o. Kinebo, ẹ spirit. Kinebo, mẹ ne Osaro nọ. Mẹ ghi ọmọmọ vbe ẹvbo na. Kinebo, mẹ Osaro. Ah. U gha dẹgbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na. Eh? Una, owe ọkpa ne ọ ye Osa na. Una dẹgbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na. Emwi a ru ẹre. Kinebo, mudia, ma sẹ vberriọ. Emwi dan nọ ghe, mẹ na vbe wẹ wẹ. Imẹ ọni mẹ rhie iwe wa zẹ emwa ni. Okhuo ne ọ wa biẹ mẹ, ẹmwẹ ọni mẹ wa wẹ yi. Lahọ, lahọ, lahọ. Sarọ! Wa ho hua. U da ye spirit ya bẹ tu. Kinebo. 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 Ye. Vbe imẹ ghe okpia okhuo wẹ khin? U ghi ghi ya gbinna vbe ore. Iye, I ma wa gheghe gbinna. Ne u da ya ye spirit bẹ tu. Ọ na wa mu mwẹ mudia, a gu mwẹ guan vbe odẹ. Iye egbe ma wẹ gba khin. Eto gha sọn ma eke ne u gba ola. Ẹ na gbe kpakpa kọn eha na rre otọ. Ẹ wo! Igbinna ma ya tuẹ. Kinebo. Baba. Wa ta ba. Ina, ekpakpa wa gbe, akọn eha na rre otọ. Ẹ wo vbe, iye vbe. Jesu enu vbe de. Kinebo, enu wẹ. Ekpakpa wa gbe, na de. Akọn eha na wa rre otọ. Dede wo wo. Ni ma ye na, ẹ gbe uwẹ gbe. Kinebo. Baba. Ọ da mwẹ kpo, ọ da mwẹ kpo, ọ da mwẹ kpo. Ọ da mwẹ kpo, Kinebo. Enu wẹ ya. Hẹ? Esu ma yọ nian. E wẹ igho ma rrọọ nian. Ọdọ kpa mu, u mu obọ, u mu ọdọ wẹ, gba daddy, mu ya gbe kpa wẹ, epa, iye, ọdọ ya vbe na khin na. A rhie uru ẹre, u ya gbe kpakpa. Ẹ o, ọ ma sẹ nọ, ọ dọ. Owẹ. Ọ ma sẹ. Ọgbọ yo ru wa ẹghọ sẹ vbe ni. Baba, ovbi ọkhan nọ, ovbi ọkhan nọ, rhunmwuda ọ bẹ tu, spirit ọ ya bẹ tu, ọ ni natural. Ẹ natural, baba. Ẹ viẹ, enu ẹ viẹ yi na. Iye baba de bẹ. Enu wa ye a? Baba de. Enu wa ye a? Sokpan ẹ gbinna. Esu ma yo, ẹ kia mu, u fẹ ki wẹ. Wa ya gbinna kẹ wo. Ẹ gbinna. I ma wo ne uwẹ gbinna, wẹ ghẹ gbinna. Wa je school. Wa khian, wa khian nẹ, u ya je owa. Igho wo? Wọn gu wẹ guan vbene ọ khian. Brother la ẹ gui, wẹ ko kpa. Ọ wẹ brother wẹ se. Ẹ na gbinna yi, ẹ ni ya na gbinna. Wọn, ne ima ye na, ma ma miẹn igho a rhie evbare. A ma igho ne ima ya zẹ sẹka. Wọn, ẹ ma ya nọ khian vbe ukpo, ẹ gberra rẹn. Then, a ma ye school a wọn dọ. Emwi ku egbe uwẹ gbe. A ma ye school a wọn dọ. Ẹ gẹrẹ sẹ nọ wọn dọ nẹ. Baba, ma ni ye school ye. Ọ ma sẹ nọ wọn dọ gẹrẹ sẹ. Ọ gha sẹ, ọ gha. Yes. I learned that your class prefect did very well yesterday. And all the song you people sang in this assembly, it was very nice. Say very nice. Very nice. Good. We have many things to do, you know. The exam is fast approaching. True or false? True. Hey, hey. Come here, come here. Wẹ mẹ line nọ khẹke wẹ mudia. Don't you know your line able? Go to your line able. I say move. No, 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 come, come, come. I asked you people to sew uniform. You went and brought your father's long sleeve. Ẹ long sleeve everywhere where you're now. Go, go, go. Don't waste time. Don't waste time. Don't waste time. Are you dancing or you are in my assembly? Eh? Oh, is this not farm clothes? Oh, it's the person we buy the assembly. Oh, what a fastidious and flabbergasting. Oh, mamu, riri mamu, eh? You want to stay in the restaurant? Your mates are working in the bank. Here we have a banking. Say banking. Students say banking. Banking. Oh yeah, say she, she, she. She. Say, woo! You mad, you try my intelligence. Do you know how much I paid to become a principal? Okay, no problem. Tomorrow, make sure you dress well while coming. Am I clarified? Imẹ uniform vbe ọna kpa mẹ. Okay, ajo ẹre, ajo ẹre. Move down. Come, come. Come, banana, banana, come. How old are you? 15, sir. 15. 15. And you are right. You know what's going to happen after the assembly or after the test? See me in my office. We have an important discussion. Come alone. Go back, go back. Go back. As you people can see. No. Where's that girl that scored 0 in our test yesterday? Where is she? Asigen, come here, come here. Come to this place. You don't know anything. Igho ne erha vbe iye zẹ nuẹn is rubbish. Say rubbish. Say rubbish. You mad, you mad. Are you mad? Are you mad? If she ask you to dance iwerẹn, will you dance inside the ere? Will you dance inside the ere? You are rubbish. Say rubbish. Rubbish. Ovbi ro ni gbe nọ. Say rubbish. Rubbish. You are a mad person. Oh yeah, go back to the assembly. Look at good student. What is that your name? Hope. Hopeful, hopeful. These are good students. Look at good students. Look at their stockings. It's white like angels. Have you seen angel? Angel. Have you seen angel? Well, let me not waste the time because your teacher must have been waiting. Say, waitable. Waitable. Say, our teacher is waitable. Our teacher is waitable. Okay, mind yourself. I don't want to see you people in the premises be in your class and listen attentively to the rest of your teachers. You be in my class. I need to teach you people sense. Am I clarified? I said, am I clarified? Yes, sir. Yes, you are good. Wait, wait, wait. All your mates are supposed to be in their husband's house or in the university. You are still here going to secondary school. You are not ashamed. Look at your bag, look at your shoe. I beg you, go away, go and marry. Sho, sho, sho. Wa lọ ria ri, wa bọ fiẹ kunu wa. Are, sẹtin wia uma. Bana mi wẹ fo wẹ bi okhuo, abi okhuo wẹ hin. Uda nẹ o. Mẹ ma i nọ mobọ kan mẹ kan wẹ. Kpikpa mi kan ma wa lele khian. At least, ẹ class ọkpa ma ya vbe. Ẹhẹn. ya rhie skirt yọ, na wa enu ye vbọ. Ni a ye. Ọ wa kẹkẹ. Ni a ye. Teacher rre. Ẹhẹn, wa koyọ. Ẹhẹn, mẹ wẹ ma mwẹ meeting vbe emwa, this is called meeting point. So, a vbe kene tree ye vbene na. Evba ne na ma emwa, mi wọn la rere. Moreover, uwia mwẹ. Uwia na wa khian owokhọ ẹ, ne uwia ni sin ẹwe. Are you supposed to be here? Teacher, dọmọ. Uwia ru vbe emwa. When una wẹ extra lesson, una wẹ amẹ. Ọ ma involve wẹ. The lecture involve female. Say female nice. Female nice. Not male. Not male. Okay, right now, we beg you now. We only we book this in class where you know. Ẹ o, sir. Do you want to spend extra 5 years in your class? Ẹ o, sir. Move ahead. Ẹ o, teacher. I said, move. Teacher, move ahead. Bẹ mi na. Dẹ ka ma wẹ wa ya o. Idiot. Ẹhẹn. Ovbi ọkhan ni wa disattract me. Ehun mwẹ tọn. Ebo. Ọ ma easy. Ẹrere mwẹ tọn. Don't worry, I'll deal with you. You will fail your exams. Ẹhẹn. Na danmwẹ ne ọ kodọ. Right now, extramural class now. Wa ma na. Emwi ne ọ concern ibiẹka Ivbaleke ne ọ da sẹ, ẹre nọ. But I ke ma wa ni, I only ma wa words and sentence, that way, words and sentence. Words and sentence. Say words and sentence. Words and sentence. Iya, esisi khian, uwẹ gu rhie esisi ye uwẹ. I te wẹ ya zọ. Wẹ mẹ sẹ zọ, wa sa mẹ nẹ, ovie Galeva. Wa yu, wa gu rhie, ẹ rhie esi yọ. Emwi a ma wa words and sentence. Okay, a danmwẹ ọ o. E class iran te ma wẹ rhunmwuda wẹ extramural class na iran ne family wa wa vbe a sa yọ or wa pay in kind. You understand? Danmwẹ ọ, ẹ sukua o. Emwi nọ na rere wẹ mẹ, na wẹ mẹ rere wẹ gbe. Okhuo gha biẹ, which is pronoun, he, pronoun and noun. Eh? But wa khian wẹ sentence, vbe ota ẹre ọmọ okhuo. Eh? A wẹ ovbi ẹre na hin, wa khian wẹ, uwẹ she daughter, ta she daughter. She daughter. Say she daughter. She daughter. Ọ gha tuẹn ne okpia biẹ wẹ he daughter. He daughter. He daughter. She daughter, wa ya si wan. He daughter. She daughter. He. A te agbọn ye otọ. Ẹ o se be ẹ. So, wa rẹn vbene ya ta ban. So, alughaẹn rrọọ, ọ gha okpia biẹ, ọ gha she daughter. Ọ gha okhuo biẹ, ọ gha he daughter. Oya, wa ya fọn mi wan. He daughter. He daughter. He daughter. He daughter. Ẹ o, wẹ rre ne ima ye emwa. Kinebo. Ẹ o, wa na miẹn ghe emwi la wẹ rere ẹn. Why? Why is it that things are not entering your blogada? Why? Wọn mẹ gbo ẹ. Ẹ o, igho na vbe rre uwẹ vbe iye uwẹ wa zẹ ne uwẹ. Iran la ẹkua. Ẹghẹ ne ọ kẹkẹ wẹ ya ru emwi na hin, you have to learn something. Okay, ọ ma, gu mwẹ rhie version vberriọ, a ke miẹn ghẹ izobọ vbe class na, because uhunmwu mwẹ tọn nẹ, ọ zẹ ighogho nẹ, wẹ bẹghe, can't you feel it? Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ kpọlọ, ẹhẹn, ne I ye wa eva giẹ na, okay. Well, ebo wẹ, big, bigger, no. Big, bigger, biggest. That way, big, bigger, biggest. Then I hear him. Yeah, example. I hear him say, I need to teach you example with example. Emwa na wẹ example teacher. Wẹ example de gbọ kan mẹ wẹ. Ẹhẹn. Wa gbe kpa, iran gele wọ gbe kpa luma luma hin. I have to teach you. I have to teach you to understand what it takes. Ọ sẹ na wẹ ne film na ni nọ movie ban. I have to teach you this big, bigger, biggest. Amen. Amen. Ọ vbe de nẹ, ọ vbe tọn nẹ. Okay, a problem, you know. I know what to do. Since you people are not following up, I'll see your parents. When or not, you know what you're going to do? Eh? Eh? Do sa mẹmẹ. Amẹmẹ phone ọ. Ugu kpisẹ the class, you know. Do you want to be 5 years in one class? And do sa mẹmẹ. Do ye zẹ mẹ. Are you getting? Yeah. Ẹdẹ ne I gha gbe teacher na, ẹdẹ ya ba school. Ya ivbo la ke eha nẹ, I ba school. Ọnii ọ miẹn wa wẹ. Nuda ne irẹn ye na mẹ rrọọ. Ew. Ọmọ ya kpo. Agbo wẹ ye na. Vbene ọ khe wẹ? Ne uwẹ focus ne odẹ. Ẹhẹ. Igho ne ọ rrọọ vbo? Ọkpa fiẹ. Wa kọta. Ya yo okhiọ ya. I gha yo okhiọ ya. Dọkpa nọ fian. Ọkpa fiẹ fua, ọkpa fiẹ. One day, one day, ya get it. Ẹ, wo zẹ na miẹn wẹ ọkpọkpọkpọkpọ fian. Obo wa miẹn wẹ, n da okhin. Ọkpa fian. Ẹ o, lare. Igho ne uwẹ a vbe ya fi ọnọna nian, wẹ rhie ne ima ya ye ẹki. Wa, ẹki. A rhie evbare. Uwẹ. A rhie evbare. Evbare. Mẹ mwẹ igho nian, uwẹ ọkpa fian fo, mẹ mwẹ igho nian. Uwẹ. I wi mwẹ igho nian, rre nuẹn, u disturb mwẹ, a la wa. Igho mẹ ne I ya rhie ẹki. I wi mwẹ igho. De uwẹ ma, de uwẹ ma, de uwẹ ni mẹ ma wa gbọn, wẹ oni mẹ fe. Ikubọ ni mẹ fe de ni, ọkpa fian wa. De uwẹ ma, wa te gie gba, igho ni mi igho nuẹn. Ọkpa gha fian. Ẹhẹ. Mo ma si ẹ. Ẹ, a vbe rhie evbare nian. No more food. Mo gu wẹ focus ẹ ya. La, go, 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 go. Igho na pay mẹ ire wa. Ẹhẹ. Gu pay mẹ vbe now. Let me pay another one now. U ma rhie igho ne mama ni, wa rhie igho vbe ya pay mẹ vbe. Ẹ, wẹ gie ẹki ba nọ khin vbe ẹki. Ẹhẹn. Imẹ dọ rre yan. Ọ, dọ ma ẹre usi egbe. Igho nọ rhie ya khin vbe ebe nọ khin ni. Ọ rhe gu ya lele ni ma re. Ah. Egbe nọ rre nẹ. Inu wẹ focus nu wẹ na pay mẹ. Eh. A rhie igho rre vbọ na lele. Igho ọkpa fian fua. Mo si ẹ. De wẹ ghi dan, de wẹ wu nọ gbabẹ. Wẹ kue mẹ avbe three wa three mẹ wẹ igho imu nuẹn. A ya gbe uwa ba wa. Wọ si ẹre ọkpa na fian sef. Yes, you are the cause of this. Wọ si ẹre. You are the causeless. Wọ si ẹre ọkpa na fian fua. U ma, u da ogin. U ma gu efe. U ma gu ẹre gho. Look at ebo. Let me work for myself. Erita. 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 Ọma. Ọkpa fian fua. Ọkpa nọ fian ni, ọ wẹ a re. Let me work harder for that one to come complete. Ka bọ work harder. Rhunmwuda ọkpa nọ fian ni, ọ wẹ a re. Ẹ i la wa. Agbọgbo a. Rhunmwuda ọ gbabẹ. The craze. Rhunmwuda ọ gbabẹ. Ọna ma gu mwẹ ma wa gbọ. Di wẹ okhuo nọ, wẹ okhuo nọ ma. Ekubọ ni mẹ fi na, wẹ i mwẹ iwinna vbe na. Ọ gie gba. De ibo wa ba wa. Look at asses. Go wa na ye, asses, wa na ye. Wa, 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 wa. Nebo. Baba. Ena, wa khin? Iran ku mẹ vbe school. Uwẹ? Iran ku mẹ fua vbe school nian. U ma ghi rinmwian, iran ku ẹ ba ẹre. Kpẹ, ọ ma kpẹ ma ke rinmwian. Bẹgẹ. Ọ kpẹ ni ke rinmwian nian, iran ma zẹ yọ mwẹ, iran wẹ ọ kpẹ ma ke rinmwian, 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 igho a ma miẹn. Iran na ku mwẹ fua. Rhunmwuda ọnii na wẹ ne uwẹ la owa mẹ ne uwa die owa. Iye, iran ku mwẹ fua. Jesu ne mwẹ dee. U ma khama wẹ erha is a pensioner. Ebọ kẹta miẹn wẹ erha pensioner. Ah, Mister Fokasa. Ọmọ, ọra ye, ye bu. Ẹ ti gua yan. Wa, u so kina do. Go after market. Ya do. Ọna nia. Mẹ wa mi, ọ te mi vbe rọ. Wetin ya ra nia? Iwe, a ye school. Ọmọ ye school. Ẹ ki a ya do ya gualọ. Na, so ya do ki. Ẹ, kí ni wọ́n tó? Ka mi ẹ wẹ, without school, you have, wẹ, ekiri obo ya do. Ya do ki. Baba, ya ye school. Iye ka mẹ, ya ye school. Wa ye school bi mẹ. Kí mo do ki. Ya ye school, baba. Ya do ki, ya do ki. Ya ye school. Do ki. Nene igbe egbe. Na je na. Ẹ gu wẹ gbe. You Kinebo. You Kinebo. A ye school. Ọmọ ye school. Ma kẹ mẹ. U ya nọ Kinebo ta, u nọ ẹ wẹ. Orinmwẹ wa khian do yi. U wa gbẹ kia, a wa wẹ wẹ na. Lọlọ fún wa. Ẹdẹ a gbe, u rhie ebe, u rhie biro, u mu ọgọ vbe, u mu ayọn vbe awiha, u wa die ẹzẹ na, wa focus wa da. Wẹ zẹdẹ ru ọghe Ukinebo. Ukinebo. Vbe ẹghẹ ruẹ, I ya gbegbe mwẹ ọnrẹn. I ya ra. I ghi ya ra, wẹ ghẹ vbe ya ra. Ukinebo tobọ ghẹ vbe ya ra. Ọ sẹ gba agbọn. Ọ sẹ gba wẹ, Ukinebo tobọ, she got to patient. Ọ de patient. Ọ sẹ gba gbọn. Nọ patient. Eh? Vbe isi ayọn ne uwẹ ye na? Ah? One day be one day, go, Osaba, ọ make sure wẹ ya vbe three over three, then again, usẹ na, ọ ma la usẹ rre. Wẹ ma like, ma la usẹ rre. Okay, ikpe ọ ya focus na do win. Ẹ, Ukinebo khian ye. Yes! Amen. Baby, wẹ one day, one day, Osaba abu be gu ma, igho na, ọ le wa rre. Ke Ukinebo do fe, ẹghẹ ni, wẹ vbe do fe ẹghẹ ni. Ah, ẹ wo lare. Mẹ, ọni mẹ nọ. Ọ bu wẹ na. Ẹyin emwi ne u yọ a? Ọ wẹ o. What about yours? Mẹ vbe do ẹki. Ẹhẹn. Igho kherhe ni vbe koko. Ọ ẹsẹ. Eni a zẹ vbe nọ wẹ, e a vbe be ni, e a fe ma ghe be ma ghe mu yo no ya kherhe ne ọ ka yo ni suẹn nẹ. Gbe bọ eva saba wẹ, eva saba ka wọ khe, ọ khe na fi wẹ dagbọn wẹ. Emi mi wọ, yo yo na ti una. Ino wa khian vbe be ni. Ẹ ghi ye school. A yo later. Coupon a de yọ. Di ikpia coupon ya de yọ, ikpia rẹn ya ye school. Eh, school ẹ wọ la. School wọn la. Vbene u ta na. Amẹ ne ọ sẹ mwẹ, okpia i na ye nian hẹ. Ẹ i rhie agbata, ẹ i rhie agbakuẹn. Ọ ma deghẹ erriọ ghi nọ, ọ ma o, a deghẹ erriọ ghi nọ. Ọse nọ, ọse ọse na ye, ọse nọ o, ọse ọse na ye. A deghẹ ivbi ẹmwẹ ne u ta, wa ru na ru mwẹ vberriọ hẹ. Ọ ma o. Ọna ne uwẹ na wa suẹn na khian ne ọ wiẹ na. Wo je school? School. Vbe a ghi ya ru vbe school? Gbe emwi ya ghi khu mwẹ fua nẹ vbe school, vbe a ya ru? Ẹ na wẹ ma ọnii a rre owa ne I ya khian emwi. Ọ ma o. Ẹ, iye mwẹ gie mwẹ, imẹ rhie owa na ya rhulẹ ya mu egbe. Ya miẹn ọvbi a rre na. Ọ ma o. Ẹ tu wẹ khian. Ini igho vbe ọnọ na vbọ? 100 naira. Iye Osanobua na wa gbe vbe iyeke owa ima ne ọ rhie iyeke owa mwẹ, ma like ẹse ọnọ sẹ na wẹ ne 100 naira khian sẹ. I 100 naira wa de a. U ma vbe khian vbe 50. Are madam wa de emwi a. Wa de igho khin mwẹ khẹ. I 100 naira ya khin kọbọ la vbọ. Iye mwẹ ne wa ye 20 20 na. Ah, vbe khian vbe 50. Madam, u ma unu de wẹ gu tie mwẹ. Iye Osanobua, ẹ ti mẹ hẹn ne imẹ na tie uwẹ a? Wẹ de mwẹ ọyinmwẹ yeye. Wẹ mwẹ ọyinmwẹ. Wẹ na huẹn emwi. Vbene mẹ da ya, a sa da. Ẹre ya wa nọ. Emwi ne a bẹghe, a bẹghe by force. Eri kẹkẹ hae. Ẹhẹn. What you don do, kẹkẹ, ọ ya wẹ bẹghe. Ọ ma. A da na. Ṣé kere ni wẹ sa mẹ o? Wẹ a tọ na, wẹ ya. Wẹ a focus se. Wa tẹ na yi. Wa focus se. Ma pe, u dan. Ma mu ẹ. Ba, ba, ige mi ya fo. Vbe mwẹ? Ye. Gie vbe ya fo. Ige bo. Gie vbe ya fo nẹ. Debo. Ige mi ya. Debo. Baba. Ẹkẹ ni yo mu yo khian fo. Khian fo. U kevbe ya yi igho vbe ya focus. Eh, ti mẹ ni gu ẹ wẹ, a gha biẹ emọ. School emwi ya fẹfẹ. School emwi ya, school no be everything at all. Ọ rhie mẹ wẹ, Debo, eki gua obọ o, it's for business woman, ẹ wa nọ zẹ. Mẹ ma kha wẹ eki ma gua obọ o, sokpan, gua obọ o. Sokpan, ọ khẹke ne ọ ye school, ne ọ vbe a mwẹ certificate vbe obọ. Debo, bọbọ is continuity wa nọ. So, a khian, so, a do eki. Continuity, a do eki. Vbe mwẹ? Business do it. Vbene a khian na koko ẹre na, uwẹ ghẹ kherhe ban, igho isẹ, ọ ya la school. Iye mwẹ ta nẹ. Ne iye mwẹ ta ni ya lele. A fo egbe to mwẹ. A ye school. Gie wẹ wẹ, ẹ be school emwi ya. A fo egbe. A fo wa vbe yo, a khian na. Iya wẹ. U do wa do wẹ ki wa do ki wẹ. Ọ gu obọ o. Mẹ ke na mi go nọ ya focus. Ẹ, ọ ya kha na. Baba, ya ye school o. Ya ye school, iye ọmọ egbe mwẹ. Ya ye school o. Wa keke vbe mwẹ gaba. Ya ye school o. Wẹ ni wẹ yua. Ya ye school o. Wẹ, ki na ma gbe, ki na ma gbe. Ọ ye school, mẹ ma wẹ ne ẹ ki, sokpan ọ ye school, ọ mwẹ certificate. A ye school. A joke o. Wa kọ vbe wa, ẹ gha kpọlọ. Uwẹ wa. Mẹ mi ki hua. Iran vbe khin. Iwẹ ye fẹfẹ ọ, iwẹ na bọ. Ukinebo. Ukinebo. La ma, ra wi a boko ẹ. Ọna na vbọ? Ẹ, na vbọ, na ma. Ota, ota, mọ ota. Ta ghẹ ọkhọ ne uwa. Iye Ukinebo. Ẹmobọ ya yọn ẹrhu ya tie wẹ. Ọmọ wa ya tie wẹ ba. Lahọ wo lahọ. Koko ni fi. Irẹn wẹ I ka fi de yi, ẹ de yọ. Sokpan ọna vbọ, ẹ i mẹ ọkpa tie ẹre. Wẹ win igho? I ma win, I ma igho ya fiẹ. Ma okpia na ghẹ Rosa zẹ ọgbọ wa tie ọna. Ọ wa gba zẹ emwi ọkpa vbe fian yeye. Ma zẹ te miẹn igho ya fiẹ, ọ wa tere, wa tere. Irẹn ne ọ yan Rosa zẹ na, ọ fiẹ nẹ. Ẹ khian ma wa wẹ ghẹ emwa wẹ gba tie, irẹn fiẹ, irẹn winna, mẹ ma fiẹ, ma winna. Ọ ya vbe tie ẹre na, igho kherhe wa wẹ bọ wẹ ne I ya fiẹ, igho kherhe vbe labọ kherhe. Ọ ya vbe tie wẹ. Dee! Ukinebo. Ha? Igho ni rhie nuẹn. Yes. Ẹ, unu ka fi kẹghẹ ni a dee. Ini igho winna vbọ yi? Ọni ma set, ọni wa set na. Ọ kpọ, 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 kpọ. Ẹ, ọ fian. Ọna gba. Ene khuerẹ zẹdẹ muẹn na. Igho na ya rhie, ẹ, ne u ya fi coupon. Ọ gbe. Wa uwẹ ọkpa fian. Ukinebo gha gbe. Anini. Ukinebo wa, wẹ. Ukinebo. Usẹ okhian ya wu yi. Ukinebo, usẹ okhian ya wu yi. You are there in povertyness. Usẹ okhian ya wu yi, Ukinebo. Wẹ vbe nọ khe ima wẹ ya fẹ nẹ, wẹ o. A khuẹ nian, a ọghe Rosa nẹ, ọ winna, ọ be million, million asisi na dẹ. U do a viẹ wẹ, mẹ wẹ gbọnọ ma rẹn ọna ye Ukinebo. Ah, miẹn Rosa nẹ na winna, mẹ ma winna. Emwa khian gua, wa pack. Rhunmwuda uhi. Rhunmwuda uhi, Ukinebo, rhunmwuda uhi, wa pack.